Oke, salam kawan-kawan, ucapkan terima kasih banyak karena masih bersama saya di channel saya ini, dan pencerahan saya hari ini adalah berkenaan dengan isu negara kita ini yang dikatakan negara demokrasi, yang mana kita lihat apa yang berlaku, insiden yang berlaku kepada saudara Iswadi Moni ini adalah bukan kali yang pertama, dan ini sering-sering berlaku kepada pihak pembangkang. Jadi rakyat rasa tertindas dengan apa yang kerajaan lakukan sebenarnya. Tetapi kita kata negara kita ini negara demokrasi. Dan kepada pemimpin negara kita ini, sebenarnya mereka banyak belajar demokrasi ini daripada Indonesia. Kalau kita pergi ke Indonesia dan siapa yang pernah duduk di Indonesia dan siapa yang pernah belajar tentang demokrasi di Indonesia, mereka akan tahu apa itu demokrasi yang sebenarnya. Mereka lebih demokrasi daripada kita. Kalau kita lihat kita lihat channel contohnya, channel Deddy Corbuzier. Dia secara terang-terangan, kalau sistem negara mereka kritik. Dan mereka kritik sistem perundangan, sistem apa yang ada di negara mereka dengan bebas. Tetapi di negara kita ini yang dikatakan demokrasi ini, hanya sedikit report polis, siasat. Hanya sedikit report polis, siasat. Dan sumbat ke dalam penjara lah apa semua. Inikah negara yang kita katakan demokrasi? Siapa yang duduk di tampuk pemerintahan? Siapa yang pegang menteri-menteri yang melibatkan perundangan, melibatkan keselamatan, sesuka hati menggunakan kuasa mereka kepada pihak pembangkang, yang mana yang menjadi blogger ke, yang mana yang menulis artikel ke pro pembangkang, pasti mereka akan jeratkan untuk masuk ke penjara ke, untuk dituduh ke. Ini satu yang tidak akan baik kepada negara kita. Kalau negara kita ini dipimpin oleh pemimpin yang betul dan dikritik oleh orang awam ataupun rakyat, inilah satu sistem yang kita mau supaya ada perubahan, ada mereka ambil tindakan ke atas kesilapan mereka. Tetapi kalau mereka duduk di atas, tidak mahu dikritik, tidak mahu menukar corak, masih lagi menggunakan sistem pemerintahan kuku besi yang tidak disukai oleh rakyat. Jadi sampai bila kita ini nak berubah? Ini adalah satu yang tidak baik kepada negara kita ini. Insiden yang berlaku kepada Iswadi Moni ini saya harap satu yang terakhir, dan kalau perkara ini salah betul dia, bukan begini caranya. Ini seolah-olah kamu menakutkan anak-anak muda, menakutkan rakyat untuk bersuara. Kamu seolah-olah memberikan ini satu gambaran pengajaran kepada rakyat supaya jangan bersuara lagi. Ini yang saya lihat di sistem pemerintahan negara kita ini daripada dulu sampai ke hari ini. Tidak ada perubahan. Demokrasi sistem ini perlu dilakukan dengan segera. Kalau kita betul-betul katakan negara kita ini demokrasi, yang mana pemimpin kita ramai pergi belajar demokrasi yang mereka laung-laungkan bawa balik ke Malaysia ini, yang mereka laung-laungkan, aku pergi belajar dekat Indonesia, demokrasi ini, aku orang politik ini. Saya kadang-kadang rasa susah lah, saya nak kata kurang cerdik, susah juga kan. Tapi cakap saja, bila balik ke sini, saya tengok banyak blogger-blogger daripada sebelah pihak sana, apabila mereka ceritakan tentang raja, tentang orang kayangan, tentang orang apa ni, pemerintahan, tentang parti mereka. Kadang-kadang bukan saya ini, kita ni sebagai rakyat, kita melihat mereka punya live, mereka punya video, kadang-kadang seolah-olah tidak adil kepada satu pihak yang lain. Jadi ini yang kita nak. Bukannya semua orang yang menjadi pembangkang ini membangkang sesuatu tu yang membabi buta. Mereka biasanya orang yang duduk di blog pembangkang ataupun yang pro kepada pembangkang ini, blogger-blogger mereka, kebanyakannya mereka inginkan sesuatu perubahan yang baik. Walaupun mereka kritik kerajaan itu, anggap ini adalah satu kritikan yang bernas untuk membina kerajaan kita ini supaya lebih bagus, telus. Kerajaan ini terbentuk adalah untuk mengharmonikan, untuk menjadikan rakyat ini selesa. Kita lihat kerajaan yang terbentuk di Singapura. Rakyat dia merasa bermegah bila mereka keluar. Mereka merasa negara mereka yang terbaik. Kerana
Pembentukan kerajaan mereka itu kukuh. Dan kerajaan dia mengambil tindakan yang begitu drastik apabila teguran dilakukan oleh rakyat mereka. Tapi kalau kita tidak mahu satu anjakan yang seperti ini, kita masih duduk di takuk yang lama, kita buat perkara yang salah, kita rasa betul. Apabila kita jadi menteri, kita melakukan tindakan yang tidak betul, kita tidak mau letak jawatan, kita dengan angkuh masih duduk di situ, masih boleh menjawab itu ini, nak membetulkan diri sendiri. Ini adalah sifat pemimpin negara kita ini daripada dulu sampai sekarang. Tidak ada pemimpin negara kita ini apabila melakukan kesalahan terus meletak jawatan seperti negara maju. Jadi sampai bila kita nak seperti negara seperti ini? Cerita mereka seolah-olah anak jantan, tetapi di belakang takbir mereka inilah pengsonglap harta negara, mereka inilah pencuri harta negara, mereka inilah membuat tindakan-tindakan yang membelakangkan perundangan negara kita ini. Ini adalah berlaku yang rakyat nampak, tetapi rakyat tidak bersuara. Tidak ramai rakyat yang boleh bersuara juga dalam isu-isu seperti ini. Sedangkan kita punya pakar perundangan pun mereka panggil ke balai polis, apalah, dibuat report lah. Ini adalah satu yang sifat yang kita dah ketinggalan, terlalu ketinggalan. Sampai bila kita nak menjadi sebuah negara yang seperti ini, yang kita agung-agungkan negara demokrasi, negara yang sedang membangun modern. Hakikatnya perkara ini berlaku sedikit, tetapi yang buatnya siapa? Kita hanya cakap saja kepada dunia luar yang kita ni semakin modern, semakin maju, tetapi siapa yang buat? Jadi kita ini seolah-olah tidak tahu malu. Bercakap pompang, tapi habuk pun tak ada. Kebanyakan inilah yang berlaku kepada pemimpin kita. Kita ini senang kalau dibodek orang. Senang kalau kita ini di-up orang. Jack sikit sudah. Hei Datuk, Tan Sri. Tan Sri hari ini smart lah. Tan Sri hari ini. Ini budaya kita ni yang sering dibodek. Suka dibodek. Di mana-mana sektor saya tengok banyak yang seperti ini. Apabila dipuji sedikit. Jadi pemimpin itu kita kena bijaklah di sini. Tapi ini yang berlaku. Takkan rakyat nak membodek kita ni sebagai menteri, kita sebagai YB. Sedangkan kita selama ini mengambil undi daripada mereka. Bagilah sesuatu yang terbaik untuk rakyat. Dan saya harap apa yang berlaku kepada saudara Iswadi Morning ini yang terakhir. Kita jangan lagi seperti inilah. Siasat sesuatu itu, kenapa jadi seperti ini, kenapa seperti ini. Tidak perlu kita nak sampai menunjuk kepada rakyat, kena tahan 2-3 hari. Apa yang berlaku kepada blogger-blogger lain, apa yang berlaku kepada orang yang pro kepada kerajaan, kepada media, kena teluslah. Sampai bila kita nak menyorok? Jadi inilah yang kita ada hari ini, yang sepatutnya kita kena ubah. Kita rakyat juga bertanggung jawab untuk kita menukar apa yang berlaku dalam negara kita ini. Kalau kita sampai bila-bila tidak nak, negara kita ini akan hancur. Kawan-kawan yang mungkin seumur dengan saya, ataupun yang adik-adik saya, kalau kita tidak ubah apa yang berlaku di dalam negara kita hari ini, percayalah cakap saya, negara kita ini akan hancur. Negara kita ini akan ketinggalan daripada segi kemodernannya, daripada segi semua sektornya. Pelabur tidak akan ke Malaysia karena kita terlalu main banyak isu. Jadi kita sebagai rakyat, anak muda hari ini, kalau kita tidak nak perubahan ini berlaku, kita akan susah. Jika hari ini kita tidak bersuara dengan lantang hal-hal ini, negara kita ini akan hancur. Dan saya selalu peringatkan, ingatlah kita Malaysia ini.
Mungkin mereka daripada parti lain, terutamanya daripada UMNO dan PAS, mereka tidak nak fikir tentang MA63. Kerana pada mereka ini tidak penting. Saya sedar, tetapi sebagai anak Sabah dan Sarawak, mereka harus sedar, MA63 tu, siapa pun pemimpin kita mempunyai hak di situ. Dan saya bersyukur karena MA63 itu ada di England. Saya percaya kalau MA63 itu ada di Malaysia, sudah lama ditukar sana, diubah sini. Saya harap anak-anak Sarawak, anak-anak Sabah, bacalah MA63 itu. Walaupun tidak tahu sedikit, ada yang menggunakan bahasa Malaysia, kamu orang boleh membaca dan memahami, dan kamu boleh tengok banyak video yang sudah dikeluarkan. Pahami di situ. Kita jangan terlalu banyak diperbodohkan oleh politik yang ada hari ini. Ingat nih, ini pesanan saya kepada anak Sabah dan Sarawak. Walaupun negeri kita itu sudah pun dijadikan negeri, Perdana Menteri kata pula itu wilayah, saya pun tak paham lah di situ. Tapi kita kena ingat di situ. Dan sekian pencerahan saya, dan saya minta maaf pada kawan-kawan yang menonton channel ini, karena di akhirnya saya selipkan sedikit tentang kepentingannya MA63 untuk anak Sabah dan Sarawak. Oke, sekian, terima kasih daripada saya, dan #LTL, dan lawan, tetap lawan sampai ke Putrajaya, lawan sampai Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Dan kita harap Datuk Seri Anwar Ibrahim boleh ubah ini sistem negara kita ini dan lebih terus dan lebih baik kepada kita rakyat Malaysia. Oke, thank you.